Carlos Sobis. Achikwera kamzera manje kunyumba. Never die bafana. Alimekano anash. Nati jemek. Ida chaya mamani waweno. Anga eva mpungale kabila. Ida kama mamani waweno. Anga eva farenya kabila. Ida chaya mamani waweno. Anga eva mpungale kabila. Ida kama mamani waweno. Anga eva farenya kabila. Alogo imiela ngwasiki udivida na kingi. Mosisi. Alogo imiela ngwasiki udivida na kingi. Fofo fejo. Alogo imiela ngwasiki udivida na kosu. Allo X. Alogo imiela ngwasiki udivida na kosu. Emsegeso. Idela mamani wawena teli safari nyala kabila. Lelenga igo. Idela mamani wawena teli sampunga wakabila. Lowanga ka. Idela mamani wawena teli safari nyala kabila. Lelenga igo. Idela mamani wawena teli sampunga wakabila. Lowanga ka. Mosisi. Amamani wawena ijamba. Make ifono. Mosisi. Amamani wawena danson. Make ifono. Lowexe. Amamani wawena ijamba. Make mar. Yempango. Apapai wawena danson. Baba Lorenzo. Lokumunga shikoti kukhoma dinjana mdachena. Nzetsa make ali. Lokumunga shikoti kukhoma dinjana mdachena. Nzetsa make ifo. Lokumunga shikoti kukauka vana modanteva. Nzetsa na make mar. Lokumunga shikoti kukauka vana modanteva. Mina Baba Lorenzo. Awesonga. Ula kufambusa kusatibu kumulabula ikalo. Namika. Ula kumamani wawena adisana taisola. Kumbe baba wawembisa ataisola. Ingandala. Akuzama mani wawena yayiva sakala mpunga lekabila le. Ayo fambisa kumbe kanjani. Lokutule lokungavulabula. Ukupusha visiwethi homu ekulela kudlandlala. Hawa. Wena ni mamani wawena alisani uyohluleka shakushishabisa kaka ngwina mzamu yayiva farinya. Ungathi utayihlanyela we. Ayihlothina ayivahlothina tikwelayi. Hayi rentselekeli matadlawo ifamishabisa masekani. Nisa kukaka wese kunatadlu la kudlala kwamasekani leswo siyazwitiva leswo. Usangule kuhlotha into zimile 4 manje nisothi nindawo yakho yatshela unayo. Imali yakho belula shashiraniso shawe awunayo. Engandela la. Ayotsika mamani wawena mshabisa mzimba le njongweni. Awu kumarsi sawo nileka umuntu. Amamani wawena ngase umakoka umuntu. Ekusakho ntsibongo sangunya lankaka nguna kayikweni. Ekumwana mwanya lankaka wela. Ana xibongo xa nguluvi ya yeyesha. Uta huma na mpandla ka nhloko hi swilo swa vanhu leswo famba ka wiva. Nawe Lowex. Ula ku byela mamani wa wena Martha. Leswaku a business la yena leyi a tirhaka ka ku xavisa mzimba se lipfuniwile. Amakhastama se matele ngopfu hi ku lava nga tswaliwa nyamuhla se va vilela yena mamani wa wena. Waniti. A xavisa mzimba ta kota ku gqiva wena u ya nghena studio famba u yimbelela mjumi ya nsila. Awe mbangu. A baba wa wena Lorenzo. Inkundlamu wa ugamu wa ku hetelela. A mamani wa wena Martani. Loko ku fika phakathi ka usiku. Xo huma xa timbuzini ba wa wena Lorenzo a sala pfule no matlaku ngor. Akana ntirho va thenile. Nawe Moses wa nghenelela ka mjumi ya ukala u nga yi tivi. Olava hi mhlivile mamani wa wena ivona sala ka gokanga. Idela mamani wa wena teli safari nyala kabila. Lelenga igo. Idela mamani wa wena teli sampunga wakabila. Lowanga ka. Idela mamani wa wena teli safari nyala kabila. Lelenga igo. Idela mamani wa wena teli sampunga wakabila. Lowanga kaya. Anikulanga hi yona nhlamba mani loko yi lava ndazama ku byela. No hlonipha la ni nga tshama kona studio. Ula ku tsakisa mani tingoma leti famba ku tiyimbelela. Ula ku tsakisa mamani wa wena ivona. Wena ngasikhoma kalo. Esonja. Ulishavisa tihomu hina. Awula hi shavisa timbongo leti nga khava kokona ndzhaku wa nhlana. Wa dyelela mfana. Tihomu leti u khulumaka hi tona. A wu swi tivi swa ku hina ni tihomu. Hi nyiku hi mani. I va wembisa or va mhlanga. Vutsaka. U nghenela ka ntukulomi. Loko umlava wa nga bali. U hambana ku mpetela mapiyati. Loko lawa nsati wa nga bali ta ku lavisa hina. Loyi a nga ta pfumela ku ta tshama na wena. A ta pfumela u yivile mulenge aka ni mamanowe.
u ni xiyombana xin'wana xi hala ka ndhaveni u nga xi khomela jesi ni nguvu loko xi landzi jesi u yo xi tshembemesa ka voko hi la ni nga kholiwa ko swa ku u gangise nkanu loko munhu a nga ku lavi si wa mi tsemelela lembe dya mamariso mi gangisile a ku yala nyamuhla wa mu yimbelela hi leswi mhako va nga mi kumisa hi swona hi vabava va wena a loko ni ku vabava va wena hi leswaku a ni mutivi ni wa wun'we ku va nyingi hi ku mamanona a nga nyimi ndhawu ya yin'we hi ka a nga ni xitici lembe swo swa tihomu le ku fa ni khulume mamana Alisi u nga ni soli mamana Alisi u dlawela ku tswala u nga tswala xiphunxa u lumini veke tigatara ka WhatsApp a wu lani veke mamanoe u ra kokonolo tlolo lugubu u ni nhlano mu khosekile u fani wa mani ni van'wambhanganyana hi msakazo u ta hi cina nga yi voniwa fana na wena ti ta lavelana leni ya leswi nga khaya aloko imiela ngwasiki udivida na kingi Mosise aloko imiela ngwasiki udivida na kingi Fofo Fejo aloko imiela ngwasiki udivida na bosu Allo X aloko imiela ngwasiki udivida na bosu Yemsekeso Idela mamani wa wena tlheli safari nyala kapila Lela nga yingo Idela mamani wa wena tlheli sampunga wa kapila Lowa nga kaya Idela mamani wa wena tlheli safari nyala kapila Lela nga yingo Idela mamani wa wena tlheli sampunga wa kapila Lowa nga kaya Mosise amamani wa wena itambana Make ifono Mosise amamani wa wena dansona Make ifono Lowexe amamani wa wena itambana Make mar Yembango apapai wa wena dansona Baba Lorenzo Loko munga swikoti ku khoma timbyana mdyachina Nsetsa make Alisi Loko munga swikoti ku khoma timbyana mdyachina Nsetsa make Ifo Loko munga swikoti ku kauka vana modantiva Nsetsa na make mar Loko munga swikoti ku kauka vana modantiva Na Baba Lorenzo Na wa make marcha hi rivaleli a ku va hi petapeta mitlawela ka mamuska i n'wana lowu a nga phunja a nga lowax u tibrandfundisa tijemika ku kamba ingisa sweswi ndleka kamba boho wewe u mutwa swa gayi i n'winyi wa tisenga ingisa hi Baba Lorenzo uyonyima nxiximelana hi Baba Lorenzo uyonyima nxiximelana hi Baba wa Lowexe uyonyima nxiximelana hi Baba wa Mba uyonyima nxiximelana si wa mutwa swa ka tibaka njhani a nga vhumi na tsutsuma loyi a fana na wena endleka vhuma ngomanywa nkolo